Akat na ta. Okay. Guys. Yo, what's up ka natong tanan mga higala, welcome back sa atong video karong buntaga. So mo ni ang akong duha ka kuya, parting gwapuhan ni nila. Liwat man siguro ni sila sa kuha. Bitaw sa tinuod mao gyud ni atong kinabuhi diri sa bukid, parting risoda. Kaya adlaw-adlaw mangita gyud tag kwarta para sa atong pamilya. Bisan pa man nga lisod ang dalan, padayon gyapon sila. Mao nang kinabuhi kay pobre manggod kayo ta. Saludo kayo ko sa ilang pagpaningkamot kay makatabang gyud sila sa kuha. Ganahan ko makiguban sa ilaha kay lingaw manggod kayo og sadya kayo mi ba. Lisod mahirap. Lisod talaga sa mahirap. Grabe ka budlay. Budlay pag yun, lisod pag yun, mahirap pa. Daring dapita nakahuna-huna mi kung asa mi magkaon kay parting gutuma. Dito mi sa taas nagkaon kay parting ninduta og dire na nagplaster ang atong isa kay parting gutuma. Bisan ingani ra atong kinabuhi malipayon gihapon ta. Basta imong kuya ang imong kauban ba. So karon mangaon at mga higala kay parting lamiya sa atong sudan ba manok o mao na yung gipalit sa akong kuya. Malipay gyud ta bisag ingani ra. Bisan pa man nga lisod atong kinabuhi pero mayo gihapon ang Ginoo sa matag usa. Pauli na pud mi mga higala kay busog naman ta. Salamat sa pagtanaw, God bless mga higala.